Nyob zoo na, hnub no peb tuaj hlais nplej na, tuaj hlais niam laus thiab txiv laus nkawd cov nplej na. Nplej qaug qaug, nyuag tau daj daj tom no ntag. Noj mas, dab tsi ntawm koj na? Mam Coo. Mam Coo. Leej twg qhia koj tias Mam Coo no yog mam no yog dev? Koj xav xwb. Raws li kuv paub mas lawv tias Maj Coo no sav, ces koj tias Mam Coo no. Xav luag. Pos ntau luaj li os, pos tshob neeg na. Khuam ris thiab lauj. Tso tseg hauv qab mas. Tub yuav poob na, kuv yeej ca laib tab sis kuv tub yuav poob na. Kuv nyiaj pos siab dawb. Koj tsis noj no los? Kuv tsis tau tes ne, mus txog tim liaj tso mas. Mus no ntawd xwb ne, mus no ntau ntawd xwb. Xis muab rau koj los. Hlawv rab liag no. Xis, peb mus hlais, mas peb hlais cov qaug cia, cov tsis qaug no so rau cav hlais os. Cas tseem ntog. Pib hlais nplej na, pib hlais cov qaug qaug no. Ob tug tom no tseem poob ntsej liag thiab. Neej thiab ej nkawd na. Hlais cov nplej zoo, cov nplej zoo ces tau hlais nplej qaug ib zaug thiab. Yuav nkhaus tsis nkhaus ncaj qha li no. Yog txheej nim no lawv niam tias siab zoo siab ncaj cuag rab liag, tam sim no liag ces yeej ncaj tiag tiag tsis yog nkhaus. Yog siab ncaj liag ces tseem ncaj heev li. Hais tsis xab mais no liag ncaj qha ko, leej twg siab ncaj li rab liag ces yog zoo. Niam nkawd mus no nqa tej rab liag, ua liag ua txuas ua ke. Tuag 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 xab las. Yog hnub no peb tuaj hlais cov nplej qaug no mas ntxim li yuav lom zem xwb na. Ntxim li yuav lom zem na, khoov ti nkaus av mas yog. Ua zoo hlais thiab xis. Luaj kiag tog zuv mom. Ua yog xav luag dog na. Kuv twb tias kom koj tsaug ntawv, koj xav tias koj tuaj pauv kuv zog no. Ib chim ob niag ntawd mus tsev ces nqa thoob tau rau nce lub pas ntawd mas los. Lub loj na. Hnub no peb kuj ob peb leeg thiab. Hle nplej lom zem xwb na hnub no na. Ces yuav hlais nplej na, lawv twb hlais zom zaws tshuav kuv ib leeg xwb. Ces kuv mus hlais nplej los thaij me ntsis no rau peb tau saib xwb es ib pliag zoj seb peb ho hlais tau li cas tso mam rov qab thaij dua rau peb tau saib dua na. Peb kuj soj, peb yim leej hlais, xuas liag hlais tib si, txiv laus yuav xuas cav hlais no na. Ces tab tom nqa lub cav tuaj txog tom no, yuav pib xuas cav hlais. Koj hlais tav no na, ib yam ces, ib yam ua cov ntses nplej mus no ces koj hlais txiav tav, txiav tav loj loj ces tsis npog mos. Nqa lub cav no. Tam no Aib nkawd tus me tub yuav mus nyob pem tsev. Nplej zoo nplej qub tag. Tag nrho zaj no puag nrad ces yeej qaug tag, sab nrad tseem qaug cov ntau nrad tuaj pem no thiab. Cia ib pliag zoj peb hlais cov no mus seb tau li cas. Cov no ces qaug tag hlais nplej rau hauv av. Ces peb tseem hlais nplej ib chim na, es mam li thaij rau peb saib dua. Tos nws hnov ces koj twb tsis tau tes rau hauv siab kom nws ua li ntawd tau, xa ua nws yuav ploj ntawd ntais no thiaj li ho. Txog ntua nthos nkaus ces ceeb nkaus, ceeb kiag lawm. Nws mau mau, txhob ua nws paub no mas, cawv kom tau tes kom tau siab lawm, qhov qo ces. Niam Fob, tsis them los tiag na, yog kuv. Tshuav ib kab nkhaus vos no rau puag pem no. Sab tim no ces peb twb hlais tag ib nrab ntau lawm, tshuav nrab tsag lawm xwb na. Tau ib pliag zoj tag lawm. Zoo nkaus yus tsis nco qab kuv, zoo nkaus kuv tau coj khaub ncaws ne, twb coj tas sub ne, tsis tau. Thaum twg muaj nyuam mas luag tej hais tias muaj nyuam no mas tsis lees tab sis twb muaj lawm. Ces peb tab tom mus npaj yuav mus so na, peb hlais me ntsis no xwb ces tsam no twb yuav txog 12 moos lawm. Peb npaj zaws mus so na. Tsam no ces peb loos zaws na. Hnub no ntuj kuj ntxoov ntxoo ntuj. Ces peb mus so na, peb mus so noj su na. Peb zam zaws peb so na. Me nyuam koj puas ntse, koj twb noj koj puas ntse tas los? Peb los noj su, noj su kev. Peb los noj su kev. Ntawm lub tas ntawd. Niam, kuv pom no kuv xav qhov liab no. Tsis, txiv mus rau zaub, mus rau zaub. Xis koj mus nqa los? Koj mus nqa, nqa kuv sab khau tod los. Nqa wb sab khau los wb rau. Peb tab tom los rau mov noj na. Lawv twb noj mov tau os, ces lawv hu peb tij los tshuav. Los na, nrog peb noj su kiag na. Ha? Muab kho muab lub tais no tso kiag ib tais. Koj pom twb hu tsis laib ne. Neb xov tooj na. Ua cas wb hu ntsib niag Hmoob na? Neb puas siv lub teeb taub lawm? 93840739 yog? Cas wb hu kawg ho ntsib Hmoob na. 93840739 na. Tej zaum xis hu yuam kev. Peb noj ntses xyaw ntsuag qaub thiab. Kuv nyob pem dab tsi no. Nrog peb noj su kiag na, peb tab tom noj su no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Twb tsis yuav na, nyiaj twb ntaus nyiaj saib tas, kuv twb ntaus kuv saib tas na. Noj los me ab los. Los lawm. Lawv hauv pem xij xwb mam li muab, koj me muab koj me lub tais mus rau nrad muab los hle pem xij rau. Peb noj mov kiag na, peb tab tom noj su, peb mus noj mov thiab ces thaij me ntsis no rau peb saib xwb es noj mov tag peb rov qab mus hlais nplej seb li cas tso na. Rov qab thaij rau. Peb noj su tag na, nyob rau xeev Khuam no tiag tiag. Tuaj hlais nplej cua nplawm ntws li no ces sib tw los nte taws na. Peb sib tw los zaum nte taws, los los nag tshauv thiab mas no no xwb, cua nplawm ntws xwb no lawg xwb. Nplooj ntoo ces ntxeev dawb vog. Ub, no dhau. No no tas zog. Ho yog no no ces kawg nte taws kom sov mam li mus xwb. Tuav xov tooj ces tuav tsis khov li. No peb heev lauj. No no li. Kaus taub hau zoo zoo xwb. No li no. No tiag tiag, yuav rov qab mus hlais nplej lawm na, tshuav ib qho nplej tim no lawm xwb. Ces peb yuav rov qab hlais nplej dua. Peb yuav rov qab mus hlais nplej dua ib chim seb peb mus hlais li cas rau mam rov qab thaij rau peb saib dua. Ces peb tuaj hlais nplej na, ces qhov no yog peb tuaj xaiv cov noob nplej, muaj ib txhia txuam txuam ces tuaj xaiv cov txhob txuam txuam yom. Tuaj xaiv cov txuam tawm es au cov tseem tseem. Ces zes no yog peb yuav xaiv cia ua noob no na. Ces peb xaiv cov no ces cia cov txiv neej hlais thiab lawv hlais cov puag pem no. Tag nrho leej no los rau sab pem qaum no, rau puag tid, rau puag pem thiab zes qog qog puag nram qab no ces cia lawv cov txiv neej hlais ho peb ua zes, peb xaiv noob nplej zes tas zes no yom. Ces kuv yuav mus hlais nplej lawm na, es thaij no rau peb tau saib ib pliag zog seb peb hlais tag li cas no ces mam rov qab thaij rau peb saib dua na. Neb xaiv noob nplej xaiv cov ua cas? Yuav teb, nyuaj siab dhau lawm os lawm. Tej no tej zaum yuav tsis yog. Tsis paub hais li os, tej no los yog nyob dab. Tej no nyob nyob dab. Ces koj nyob nyob dab xyov yog dab tsi? Txuas no tsis yog, mas tias cov los dab no ces tsis yog. Dab nej tsis pom los cov puas tas koj hais no ne. Cov nplej los dab. Nej saib cov nplej los dab ne, caj dab los dab. Ho cov tsis los mas zoo no ne. Tej no los los tej zaum yuav tsis yog thiab. Mas kuv xav tias peb cia nruam xwb mas los. Hais ua no ces tsis nruam los mas. Xim nkawd tias ua li no yog nruam lawm no lauj. Koj txawm kom nruam li cas ntxiv thiab. Rho tes zaum li kuv niam pog wb zaum mog. Tsis yog, cov ntawd cov nplej tuag tas os. Es thiaj muab tes zaum. Es Yij koj tseem cem tias niam dab, cov nej yog cov neeg nyiam zaum luaj. Kuv tias a, luag tej zaum nplej xwb na. Nej sim saib, tag nrho peb pab no, tab hnov xis tib leeg tham lawm. Nej ntsiag to na. Nej twb tsis txawj tham li. Yog kuv tsis tuaj ces nej cov nplej yuav cov tag lawm. No puas yog na, koj nrog kuv ntsia. Ces koj yog kawg mas. Tsis yog dub. Yog dub los nws tsis siav, dub xwb los mas. Koj sim muab ris txuas peb saib hab zoo cas. Ris txuas ces kuv twb qhia nej tias ris los los dab na. Ris txuas ces ris los dab mus. Ho nej saib cov no mas caj dab ntseg ntsees ua, ris no los dab thiab. Leej twg qhia koj? Mas tias cov los dab ces cov txuas na. Nws ua ntawd thiab. Yog kuv ces tsis paub li os. Ntsia tag nrho cov no tod, cov nplej no tod ces zoo ib yam li, yeej yog nplej txua ib yam nkaus hab na, kuv ntsia na. Yeej yog nplej txua ib yam nkaus hab na, nej pheej xaiv xyov yuav xaiv cov cas li los tsis paub xaiv li os. Cov nplej no txij nkaus li yus, es nim no xwb pwg txij nkaus li yus taub hau thiab na. Ces peb tsis paub ces peb cov poj niam maj mam xaiv. Mas tias cov niag txiv neej nyob pem koj tias txiv neej tsis txawj xaiv ntshe peb cov poj niam tseem o nrog lawv cov txiv neej. Maj mam ua tib zoo xaiv. Cov peb hlais no no ces peb hlais cia ua noob na. Cov nplej txuas ces peb cia li tso ib pawg ib yam li no xwb. Ho cov peb xaiv tau zoo no ces peb muab khi ib yam li no. Cov khi no no ces yog cov aus thiab cov noob es xaiv tau zoo lawm. Ho cov muab tso pawg lug no ces yog cov nplej txuas es xaiv tawm ntawm cov zoo zoo los. Ces tos kom qhuav tso peb mam li tuaj sau no yom. Cov no ces muab ntaus cia ua noob rov qab coj mus cog rau lwm xyoo kom nws thiaj li tsis muaj muaj cov nplej txuas. Ces peb yuav xaiv nplej mus na, xaiv muaj chim tag, seb tag li cas tso. Cov no peb hlais nplej tag na, tab tom muab nplej kheej tag kiag, kheej hlais tag rau qhov no na. Taub hau los sib nraus zom zaws, pob tw los sib ntxws zom zaws thiab. Hlais tag lawm, tag nrho tiag tab sis mas ntuj los los nag na, los los nag tshauv. Puag nram no los tag lawm thiab. Yog tias qhov nplej no txhob qaug qaug no ces tej zaum peb hlais tag ntxov rau no, tab sis cov nplej no qaug ntau heev lawm ces peb tsis tshua zoo hlais heev, ces thiaj maj mam hlais maj mam hlais. Thiab peb kuj xaiv noob nplej me ntsis thiab ces peb thiaj li hlais qeeb me ntsis. Tab sis tsam no kuj hlais tag thiab, tag tiag lauj, ces peb yuav npaj so me ntsis ces yuav mus tsev. Cas koj tsis mus tod xwb? Tsis yog koj sab heev los? Tag ces peb mus lawm puag pem tsheb ces peb yuav mus tsev lawm. Los los nag tim tej roob no, nag tshauv los puag tim tej roob los lawm. Los mus tsev zom zaws na. Los pem tsev na, hlais nplej tag ces los mus tsev na. Ntub tshav kiag nkawd twb npawg. ua thiv saub tiam sis ntuj twb tsis tshav ces tej Ces peb los mus tsev na, es mam li sib ntsib dua, ua tsaug rau txhua leej txhua tus koom peb los txog lub sij hawm kawg no na. Peb mam li sib ntsib dua na, ua tsaug ntau.